بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Жакъа цӀализе бокьун буго какил гӀуж заман щун хадусан кьижиялъул хӀукмуялъул хӀакъалъулъ. Нилъеда гӀемерисезда гьеб лъалеб бугонаниги, ракӀалде щвеялъе букӀине, лъаларезе дарс лъун букӀине. ГӀузру бугев чи ватанани, макьу тӀад бергьун, яги къаси жинди кьижи щвечӀун, яги унти букӀун, гьеб мехалъ какил гӀуж щун хадусан кьижи, макьу тӀадги бергьун гьев чиясе. Нилъеда бичӀчӀула гьединан гӀузру нилъеца цӀехезеги кколеб букӀин, нилъеда тӀахьаца гьединан бицинеги бицуна. Гьелъ гьаб ккола ФатхӀул ГӀаллам абулеб тӀехь кӀиабилеб том, гьанисан цӀалила Аллагьас хъван батанани. Гьаниб хъван буго 78-абилеб, 79-абилеб страницалда. حكم النوم بعد دخول الوقت. Какил заман щун хадусан, какил гӀуж щун хадусан кьижиялъул хӀукмуйила. ويجوز بكراهة النوم بعد دخول الوقت وقبل الصلاة إن غلب على ظنه أنه يستيقظ بنفسه أو بغيره. Бегьулела карагьатаб букӀингун цадахъ какил заман щун хадусан кьижизе бегьулела. Гьединго как балал цевеги кьижизе бегьула. Амма шартӀ буго, гъосул ракӀалда тӀад бергьанани жив вочӀилин абун живго, яги цогидас жив вочӀизавилин абун ракӀалда тӀад бергьанани, какил гӀуж заман щун хадусан карагьатаб букӀинго цадахъ как балалда цевеги кьижизе бегьула. Гъодин гъосул ракӀалда тӀад бергьанани живго ворчӀилин абун, яги цогидас жив вочӀизавилин абун. Гьединго цоги шартӀ буго: وقد بقي من الوقت ما يسع الصلاة وطهرها وإلا حرم. Гьединго какил гӀужалдасан хутӀунги бугонани гьеб заман, какиеги гӀолеб, как базеги гӀолеб, гьединго какие каки чуризеги гӀолеб, рацӀцӀалъи гьабизеги гӀолеб гӀансеб заманги хутӀун бугонани, как балалда цебеги, гьединго какил гӀуж лъугьараб мехалъ карагьатаб букӀинго цадахъ кьижизе бегьулел. Гъосул тӀад ракӀалда тӀад бергьанани жив вочӀилин абун живго, яги цогидас вочӀизавилин абун. Гъодинан как базе гӀанси заманги хутӀунги бугонани. Амма гьединан гьечӀонанани, гъосул ракӀалда тӀад бергьунеб гьечӀо жив вочӀилин абун, яги бергьунеб буго, амма как базе гӀансебги каки чурил гӀансеб заманги гьечӀонани, гьеб мехалъ хӀарамаб бугила кьижизе какил заман щун хадусан, как балалда цевеги. بل عليه إثمان. ХӀарамаб букӀинго цадахъ гъосие кӀиго мунагь букӀун. إثم ترك الصلاة, цо мунагь, жинца как теялъул мунагь. Ай, жиндир заманалда как бачӀун, гъос как бачӀун теялъул мунагь букӀун гъосие. وإثم النوم, гьединго кьижиялъул мунагьги гъосие букӀун. КӀизе хӀарамаб букӀуневлъидал, гьеб мунагьги гъосие букӀун. وإن استيقظ على خلاف ظنه وصلى في الوقت ارتفع إثم ترك الصلاة. Гьанже гъов ворчӀанани, жинда ракӀалда букӀаралъул гӀаксалда, ай, асда ракӀалда букӀана жив ворчӀиларин абун, ракӀалда тӀад бергьун букӀана, всё равноги кьижанав какил гӀуж щун хадусан, гьанже гъолъул гӀаксалда ворчӀанав, жиндир заманалда гъос какги бананани, гьеб мехалъ как теялъул мунагь гъосаса борхулел. وأما الإثم الذي حصل بسبب النوم فلا يرتفع إلا بالاستغفار. Амма кьижи сабаблъун ккараб мунагь гъосул гьеб борхуларила мунагьал чури тӀалаб гьабун гурони. متى يجب الإيقاظ ومتى يندب. Кида кьижарав чи ворчӀизавизе тӀадаб букӀунеб, гьединго кида гъов кьижарав чи ворчӀизавизе суннатаб букӀунеб. ويجب إيقاظه في هذه الحالة على من علم به من باب النهي عن المنكر. ВорчӀизавизе тӀадаб бугила гъав чи гьагъаб хӀалалда жив кьижарав. Ай, цо чиясул ракӀалда тӀад бергьана жив ворчӀиларин абун, какил гӀуж щун хадусан кьижанани, гьагъадинан кьижун вукӀин, лъана цо чиясда гъов, гьагъав чиясда тӀадаб бугила гъов чи ворчӀизавизе. ШаргӀалда данде кколареб жо гьабурав вукӀиналдаса, нахъчӀваялъе нухалдасан гъосда тӀадаб бугила гъов ворчӀизавизе. ولو غلب عليه النوم بعد دخول الوقت وعزمه على فعل الصلاة فيه وزال تمييزه ولم يمكنه دفعه فلا حرمة عليه، بل ولا كراهة. Гьанже цо чиясда тӀад бергьанани макьу какил заман щун хадусан, гъос гъоб как базе, гъоб какил заманалда абун къасд гьабигун цадахъ, къасдги гьабун гъос жинца какил заманалда базейин абун как, цинги гъосда тӀад макьу бергьана, какил гӀуж заман щун хадусан, гъосда жо батӀа бахъиги тӀаса ана, гъосул гӀакълуги ана. Гъосие ресги гьечӀо гъоб макьу нахъе чӀвазе, ресги гьечӀонани, гьеб мехалъ гъосие хӀарамаб гьечӀо какил гӀуж щун хадусан гъодинан кьижизе, гьединго карагьатабги гьечӀила. ويسن إيقاظه حينئذ وكذا من نام قبل الوقت لينال الصلاة فيه. Гьеб мехалъ гъодинан кьижун ккарав чи, ай макьу тӀад берун какил гӀуж щун хадусан, гъос къасдабигун цадахъ как какил гӀужихъ базейин абун, гъодинан макьу беранасда тӀад кьижун ккарав чи, гьагъав чи ворчӀизавизе суннатаб бугел. Гьединго гьев чи ворчӀизавизеги суннатаб бугела какил гӀуж щелалда цеве жив кьижарав. Ва какил гӀуж щун хадусан, гъосие как щвезе букӀина какил гӀужалда жаниб. والحاصل أنه يسن إيقاظه إن علم أنه غير متعد بنومه. Общий гоцалда хӀасил гьанже суннатаб бугела кьижарав чи ворчӀизавизе жинда лъананани, гъов чияс, кьижарав чияс кӀарчанхъи гьабун гьечӀебхьи, бечча-бехъан течӀебхьи жинца жив кьижиялдалъун. أو جهل حاله, яги асда лъалечӀо гъов кьижарав чиясул хӀал, кин гъов кьижарав. КӀарчанхъи гьабунищ, бечча-бехъан тей гьабунищ, яги гьабичӀогунищ абун, гьеб мехалъ суннатаб бугела гъов ворчӀизавизе. فإن علم تعديه بنومه، كأن علم أنه نام في الوقت مع علمه أنه لا يستيقظ فيه وجب. Гьанже дида лъананани, гьагъав кьижарав чияс жив кьижиялдалъун бечча-бехъан тей гьабун букӀин. Дида лъалеб буго гъов кьижун вукӀин какил заман щвараб мехалъ, гъосда лъайгун цадахъ жив ворчӀуларехъи, гъосда ворчӀуларехъи лъазеги лъан кьижарав вукӀин дида гъов лъанани, тӀадаб бугела гъов ворчӀизавизе. المواضع التي يسن فيها إيقاظ النائم. Гьанже гьединал бакӀалила жиндихъ гъов кьижарав чи ворчӀизавизе суннатлъулеб. وذكر القليوبي أنه يندب إيقاظ من نام أمام المصلين. Къалиуби абулев гӀалимчияс рехсанила суннатаб бугин абун, как балел чагӀазда цеве кьижарав чи ворчӀизавизе. أو في المحراب, яги цо чи имамас как балеб бакӀалда, михӀраб абула гъолде, гьагъа бакӀалда кьижун ватани, гьагъав чи ворчӀизавизе суннатаб бугин абун. أو في الصف الأول, цо чи тӀоцебесеб мухъилъ кьижун ккана, гьев чи ворчӀизавизеги суннатаб бугила. أو في بيت وحده, яги цо чи живго цохӀо рокъов кьижана, гьев чи ворчӀизавизеги суннатаб бугила. أو على سطح لا حاجز له, яги цо чи тӀох гьадин бакӀал тӀад кьижана, пардав гьечӀо, гъос вортиялда хӀинкъи букӀунеблъи, гьеб мехалъ гъов чи ворчӀизавизеги суннатаб бугила. أو في عرفة وقت الوقوف, ГӀарафа магӀарда чӀолеб заманаялъ, ГӀарафа магӀарда цо чи кьижанани, гьагъав чи ворчӀизавизеги суннатаб бугила. أو في يده ريح غمر, яги цо чиясул квералда буго цинги беэнхьиялъул махӀ, яги гьаналда рехиялъул махӀ, гьеб мехалъ гьев чи кьижарав чиги ворчӀизавизе суннатаб бугила, ще. لأن الشيطان يأتي إليه وربما يؤذي صاحبه. Щайгурелъул шайтӀан бачӀунила гъодинан квералда беэнхьиялъул махӀ бугев чи кьижун вугонани, гъосда аскӀов вачӀунила цин-цин гъов гъодинав чиясда гъолъ зарал гьабизе бегьулел, гьелъул гъов ворчӀизавизеги суннатаб бугила. ومن نام بعد طلوع الفجر. Гьединго рогьел баккун хадусан кьижарав чи ворчӀизавизеги суннатаб бугила, وقبل طلوع الشمس, жив кьижун ватанани бакъ баккилалда цеве. وإن كان صلى الصبح, гъос рогьалил как бан батананиги, гьагъав чи ворчӀизавизе суннатаб бугила. Щайгурелъул, لأن الأرض تعج أي تصيح مشتكية إلى الله من ذلك. Щайгурелъул, гъодинан кьижараб мехалъ, бакъ баккилалда цебеги рогьел баккун хадусанги, ракь ахӀтӀолила Аллагьасде зигардун гьагъадинан кьижараб мехалъ, гъолдасан. Ракь зигардулила жинда тӀад бакъ баккилалда цебе гӀадамал кьижун вугинал. ومن نام بعد صلاة العصر, гьединго гьев чиги ворчӀизавизе суннатаб бугила, жив бакъани как бан хадусан кьижарав. أو منكبا على وجهه, гьумералда гъоркье, кӀалгъоркье абулаха нилъеца гьединан, жив кьижарав чиги, гьев чиги ворчӀизавизе суннатаб бугила. لأنها نومة يبغضها الله, щай кӀалгъоркье кьижи кколила кьижи Аллагьасда ццин жинда бахъунеб. ومن نامت مستلقية ووجهها إلى السماء. Гьединго гьей чӀужугӀаданги йорчӀизайизе суннатаб бугила жий ванщида йигониги жиндир гьумерги зодибехун балагьун. Маракъил ГӀубудият абулеб тӀехьалда хъван буго, лъеца гӀарабалъ цӀаличӀогун цӀалилеб видео халалъул букӀин халабун. Дуцайила дур босен тӀибитӀизабейила къиблалдехун босине абун. Къиблалдехун босен кӀиго батӀи тайпаялда рукӀунила. ТӀоцебесеб хвалил унти жинда чӀван бугев, хвалилъ вугев чи къиблалдехун вуссиналда рехун. Ай, гъванщал тӀадги вегун гъодинан мугъал тӀад вегулаво. Гьанже гъосул къиблалдехун вуссун рукӀунила, ай, хвалил унти тӀаде бачӀарав чиясул гьумерги, гьединго жиндир кӀиябго гъоркьа хӀатӀалги къиблалдехун вуссун. Гьединан ванщидавги жиб бихьиназе хӀалалаб бугила, руччабазе карагьатаб бугила. Интернеталда ниж тӀаде ккун рукӀана, руччабазул гӀаврат гъодинан реганани загьирлъизе бегьулила, гьединго шайтӀаналъул гъолдезехун хьулги хьвалинаб. Гьанже кӀиабилеб кьижи букӀунила, гъов къиблалдехун вуссун букӀунила, гьеб суннатаб бугила. Ай, мун кьижейила дур кванараб хьибилалда, хварав чи лахӀдуялъул хьибилалда вегун кколев гӀадинан. Ай, жиндир гьумерги къаркъалалъул цебесеб рахъги къиблалдехун буссинабун. Гьумеразда тӀад кӀалгъоркье кьижин абунани, гьеб шайтӀабазул кьижи бугила, гьеб карагьатаб бугила. Амма квегӀаб хьибилалда вегин абунани, гьеб тохтурзабазда аскӀоб суннатаб бугила. Щай, тӀагӀам хехабун бигьинабизе гъолъ хехи абулеб букӀиналъул. Медицинаялъул рахъалъан, тохтурлъиялъул рахъалъан рекъараб бугила, цин кванан хадусан чи кванараб хьибилалда вегизе, хадув жив квегӀица соризеги. Цоги гьаниб маракъил гӀубудияталда хъван буго, хӀалабун дуца тӀаде цӀагейила макьу, тамтамахал, босенал тӀамун, къачӀан, гьединан хӀалабун тӀаде макьи цӀагейила. Щайгурелъул макьу бугила инсанасул чӀаголъи гӀадада хвезе гьабулеб жо. Дур ворчӀи бугеб мехалъ нехот дуе ахир мекъса цинги ккошаб ккеялъе сабаблъун. Ай дуй балагьлъун бугонан дур ворчӀи, гӀемер мунагь гьарулев вукӀун, дур ахир мекъса ккеялъе сабаблъун балагьлъун кколеб. Дуе кьижейила дур дин сах-саламалъиялъе сабаблъун кколел гьеб мехалъ. Гьеб мехалъ дуца макьу тӀад цӀайин абун хъвалеб буго Маракъил гӀубудият абулеб тӀехьалда. Хадусанги хъвалеб буго ФатхӀул ГӀалам абулеб тӀехьалда: «ويسن الإيقاظ لصلاة ليل وتسحر». Гьединго суннатаб бугила сардилъ как базе чи ворчӀизавизеги, гьединго радакь вахъун кваназеги кӀал кколеб заманаялъ гьелъеги чи ворчӀизавизе суннатаб бугила. ولو دخل وقت الصلاة وعزم الشخص على فعلها ثم تشغل في مطالعة أو صنعة أو نحوهما حتى خرج الوقت وهو غافل فلا حرمة عليه. Гьанже какил заман щванани, цо чияс цинги къасд гьабуна гъоб базе абун, как базейин абун. Цинги гъов машгъуллъун хутӀана тӀахьаз ваккиялда, яги цо хӀалтӀи пиша-махщелалда машгъуллъун хутӀана, яги гьеб кӀиялдаго рехералда. Цинги какил гӀуж бахъун ккана гъов гъафуллъизеги гъафуллъун. Ай бокьун лъан гуро, гъафуллъун хутӀана гъосул, гьеб мехалъ гьесие хӀарамаб гьечӀеб. Щай гъоб? لأن هذا نسيان لم ينشأ عن منهي عنه. Гьаб кӀочанила, кӀочарихьи гъосда гъоб, гьаб кӀочан жиб лъугьинчӀила, нахъе чӀвараб жо гьабулаго. Ай шаргӀалъ какараб, хӀарамаблъун рикӀкӀараб жо гьабулаго, лъугьараб жо гурила гъоб бугеб. وقد حكي عن الإسنوي أنه شرع في المطالعة بعد العشاء فاستغرق فيها حتى لدعه حر الشمس في جبهته. Иснави абулев гӀалимчиясдасан бицанила, гъов лъугьанин абун буголи какил заман щун хадусан тӀахьазда ваккизе. Цинги гъов гъожанив ваккун хутӀанила бакъул бухӀиялъ гъоб нодо бухӀизабизегӀан. بخلاف ما إذا تشغل بمنهي عنه ولو نهي كراهة كلعب بشطرنج أو ضمة حتى خرج الوقت فإنه يأثم. Амма гьеб жоялъул гӀаксалдейила, шаргӀалъ какараб, шаргӀалъ гьабугин абулеб жо гьабиялда цо чи машгъуллъанани, карагьатаб гъоб бугонанигицинха, шаргӀалъ жиб карагьатаблъун рикӀкӀун, шахматал гьариялда яги шашкаби гьариялда цо чи машгъуллъун хутӀана, какил гӀуж бахъизегӀан, гьеб мехалъ кӀочанин абун гъосие мунагь букӀунел. Какил гӀуж бахъана гъосда кӀочана как базе. Гьев чи мунагьалъукье кколила шаргӀалъ какараб жо, хӀарамаб жо гьабулгун какил гӀуж бахъун кканани. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, жиндир заманалда как базе Аллагьас нилъее кумек гьабеги. والحمد لله رب العالمين.